onma mula ni bagita nauli ni Yesus Kristus. Hobak tunatak surat di panuriang Jesaya, husugma suruaki patujolo ni bohim, si pature si dalanan ni. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Di halongonan to si Johannes mandidihon, jala macam itahon padidihon hamu bau ni roha, lau pasai sahot dosa. Jadi ruang masude pangisi ni tano Judea, di sule halak Jerusalem manopot ibana, jala di padidihon do nasida di patang air Jordan, dong di topot be, dong di topoti be dosa na. Ianggo si Johannes si ibulu niuto do ulosna, jala hulikuling do hokosna, akasi hapau do si tuak ni loba do si panganonna. On majamitana na Roma sian pudikun na gumogo sian nau, nahurang tama do wau paudukau makakari tarini si patuna. Aek do ho didiho tuhamo, alai ton di pogbadia do didihonon na tuhamo. Ujui ma goje sian Nasaret na di luat Galilea, jadi tagdidi maibanan di aek Jordan dididi si Johannes. Jina hehe ibana sian aeki pito diida si Johannes mamukap langit, jadi songgok mato dii songon dakapati tu ibana. Jala masa masuara sian gicangina matok, hodo anak hakolongan ni rohaku, lomodo rohaku diho. Dongi mamito di togioto di maibana tu halongonan. Asa di halongonan maibana leleng ni 40 hari di Juni si polisi, gau dohot akka binatang do ibana disi, dongi Roma akka sugu-suguan na makobasi. Dongi Roma akka sugu-suguan makobasi di ibana. Alai dong dihurukon si Johannes, Roma Jesus tu luat Galilea, macam itahon bagita naudi ni debata, ninna do nungadabot tikina, nungasonggop harajau ni debata. Pauba hamuma ko hamuna, jala hapok si hamuma bagita naudi i. Tungi tina Magdala ni bana di topi ni tau Galilea, di ida masih Simon dohok si Andreas, dongan saamani si Simon na sumapakon jala na tutawi ay pajala do nasida. Jadi Yesus matu nasida ikuton hamu au bayanoku do hamu si jala jolma. Pito lida dikon nasida majalai laos manghuton ibana. Jadi dong tuma otik di dalani siani, dida masih Jakobus anak ni si Zebedeus, do si Johannes dongan na nasa amai di bagasan parau do nang nasida paturi-turion jala nasida. Tungi manigo di joma nasida, kabita di kon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi, kapro aka anak gajian na lasrodo nasida manghuton ibana. Tungi dibongoti nasida ma huta Kapernaum, jadi manigo tu paguruan maibana di hari Sabat, lau mangajari kabelongang do nasida upege podana, aina maksahala do pangajari ona di nasida, lada songon akka si boto surat. Jala tongon ma adong di paguruan nasida sada halak pakto di nahodak na mangangguhi. Inna do, o Jesus sian Nasaret, makua ho tu hami, nagodo ho hape mangago hami, utadda do ho na badia ni debata do ho. Alai disonggahi Yesus tu ibana ninna didokma, sip ho, ruag ma ho sian ibana. Kaberi sakat tondi nahodak i maibana, pola gogo suara namba jauh-jauh, lau ruag sian ibana. Jadi longang ma nasida sia saluhutna, pola masih sukunan nasida aka didokma, nabihadoon poda naibagudoon, poda naibagudoon. Ai gari akaton di nahodak dipaksa pagdongan sahala kabidioloi do ibana. Dongi pitogsak mabagitana tu sadok luat Galileai. Tunggua kesian paguani manigok
dibongo ti nasida majapon ni si Simon do si Andreas hapon si Jakobus do si Johannes alai na piak do si matua bogu ni si Simon ni pane-paneon jadi manigo ditaingot ton mai tu ibana. Jadi didapot ton mai ibana di jama matangan na pahehehon dongi ditadi kon pane i mai ibana. Jadi dihobasi ma di nasida alai dong bot dong sundut matani ari masih buan maksai nabe halak tujolona go di nasi nonggo paniak kasih bolis kabe sude nasida nasa utai mapungu di joloni romai. Jadi teruk doakan hasitan na magagam sahidna di pamarung jalat torop si bolis di babari alai dang di luas aka si polisi pabuahun naung ditad do nasida ibana dongi mandogot nai pokon si tutu dope mai ibana tu balian lau matangi yang tunalungun. Jadi dihutul si Simon do akadongan nama ibana tu si cari dung jupang sa tidok nasida mamandok ibana sude halak bangaluriho ala didok ibana matu nasida beta mahita tu na asing tu akaluban na humaliangan asa dohot di sia magcamita ay alani ido ubay na gawau laos lau maibana magcamita tu paguan nasida na dilihat Galilea jala dipabali akasibolis jadi Roma sada halak na hulito tu jolona derek-elek jala disobba maibana hohot matok molon na oloho tak malum hodoau. Jadi pasi makohana disudukon matangan na di jama maibana los tidokma na ololau ias maho jadi pitolokang mahulitis yan ibana gabi ias mandaging na dogi gogo maibana di bopai jala manigo di palaho ibana jala manigo di palaho ma inna mamandok ibana jaga ho sotong di pabohoi manang tuise ala ilaho maho patuduhon madirim tumarim tungi pelehon ma na pinati kondisi musa ala nau malupo bain panitangion tu nasida pala idong lau ibana dipuka ma parakatosa di pasar mahatai pola sotak bain ibana bebongo tu hutai dinapatak jadi naguak tinganan nasumuding nama ibana las rodo halak sian desa nawarui manopot ibana.